Bueno, primeramente presentarme indicando mi nombre. Soy Basilio Mamani Quispe, egresado de la Universidad Mayor de San Andrés en la carrera de Lingüística e Idiomas Nativos. Hemos apoyado por muchos años, seguimos apoyando y por ahora, con todo el gusto, vamos a apoyar estos cursos en línea. Son cursos de aymara, correspondiente al nivel intermedio. El programa consta del nivel básico, intermedio y avanzado. Esperamos que ustedes, después de haber avanzado el nivel intermedio, puedan trasponer ya al nivel avanzado. En consecuencia, les digo a ustedes, con toda la estimación necesaria, bienvenidos a este proyecto de capacitación en lengua aymara a través de la plataforma Mocbot. Son cursos virtuales. Ukhamäkasinxa, nayaxa jumanakaru sawañ munapxsma taqiniru. Khitinakati profesional satäpkta taqi chiqana, jumanakaxa akiri aymara yatiqäwiru qillqt'ayasipxam. Ukhamata aymara suma yatiñataki. Ñäkitixa, wali necesariowa kawkin trabajo jikxatañatakisa. Waynanaka, tawaqunaka, taqpacha universidadanakana, colegionakana, institutos normales, taqpachani jumanakaxa aksaru jutantapxam. Nayaxa taqi yanakampiwa suma yatist'asipkä, nayampixa yatiqapxämawa suma aymara parlaña. Ukhamaxa, jallalla, suyantapxsmaw ña jichhürut qhiparux. Yuspara.